Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA realiza sensibilizasaun kona-ba prevensaun moras HIV SIDA nian ba autoridade lokál sira, atu nune'e sira bele iha koñesimentu kle'an no loos hodi proteje sira-nia suku no aldeia ne'ebé komunidade hela ba. Liafuan ne'e haktuir husi Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, Daniel Marçal, ba jornalista STL iha salaun CNE, Kinta ne'e. Nia dehan, autoridade lokál sira presiza iha koñesimentu kle'an no loos hodi bele proteje aldeia no suku ne'ebé komunidade sira hela ba. Atu konsolida forsa espesífiku liu ba iha autoridade estatál nian, husi munisípiu to'o suku to'o aldeias. Munisípiu, postu, suku no aldeia. Halo saida? Para autoridade sira, xefe suku, xefe aldeia sira, delegadu sira, sira presiza iha koñesimentu ne'ebé kle'an, koñesimentu ne'ebé loos. Oinsá atu proteje aldeia. Ema sira mak hela aldeia, ema hela suku. Ya, tanba ita haree atividade sira hanesan ne'e, HIV ne'e barak liu ne'e, justu akontese iha suku sira, iha aldeia suku sira. Ke sira la hatene, sira la iha informasaun. Mezmu ke agora INSIDA halo nafatin sensibilizasaun ba aldeia no suku, maibé importante liu mak xefe suku, xefe aldeia, xefe suku sira presiza iha hanoin, hatene, iha koñesimentu loos para Daniel esplika, INSIDA hala'o sosializasaun ba xefe suku no xefe aldeia sira hodi fahe informasaun kona-ba moras HIV SIDA ba sira, tanba sira mak besik liu ho komunidade. Janice da Costa, STL News.